معاشر المسلمين رحمكم الله، ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم أن يوم الجمعة سيد الأيام وعيد المسلمين. وعن السلف الصالح أن الخطبة فيها مكان الركعتين، فإذا صعد الخطيب المنبر وشرع في الخطبة فلا يتكلمن أحدكم، فقد ورد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت. وفي حديث آخر: ومن لغى فلا جمعة له. أنصتوا واستمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واستمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واستمعوا وأطيعوا رحمكم الله. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم، والله ذو الفضل العظيم. Kaum muslimin sedang Jumat rahimakumullah, segala puji bagi Allah yang telah memerintahkan hamba-hambanya untuk bertakwa kepadanya dan menjanjikan berbagai keutamaan bagi siapa saja yang menjalankannya, baik secara individu maupun bersama-sama dalam masyarakat, berbangsa dan bernegara. Kita bersaksi bahwasanya tidak ada Tuhan yang disembah dengan sebenar-benarnya melainkan Allah, dan kita bersaksi bahwasanya Nabi Muhammad SAW adalah utusan Allah. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan Nabi kita Muhammad SAW, keluarga dan para sahabat beliau, serta seluruh kaum muslimin dan muslimat yang senantiasa mengikuti jejak langkah beliau sampai akhir zaman nanti. Amin. Kaum muslimin sedang Jumat hafizakumullah, marilah kita senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa. Takwa adalah sebab yang akan membuat seseorang memperoleh kebaikan di dunia dan di akhirat. Sebaliknya, tidak bertakwa akan mendatangkan kesulitan dan bencana dari Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, kita semuanya dan seluruh muslimin sesungguhnya sangat butuh akan takwa itu. Allah Subhanahu wa taala telah banyak menyebutkan di dalam Al-Qur'an tentang ayat-ayat yang berkaitan dengan takwa dan serta keutamaannya. Begitu pula Rasulullah SAW di dalam hadis-hadis beliau. Maka takwa merupakan wasiat Allah dan Rasulnya yang harus dipahami maksudnya dan senantiasa dijaga serta dijalankan oleh setiap muslim. Bukan hanya sekedar kalimat yang selalu didengar atau diucapkan namun tidak diperhatikan dan tidak direalisasikan. Kaum muslimin sedang Jumat yang dimuliakan oleh Allah.
Para ulama telah menjelaskan definisi takwa dengan berbagai ungkapan yang berbeda-beda. Namun semuanya kembali pada maksud yang sama, yaitu agar seseorang membuat penghalang atau benteng yang dapat menjaga dirinya dari terkena kemarahan dan azab daripada Allah Subhanahu wa taala. Sesuatu yang akan menjadi penghalang atau benteng serta menjaga seseorang dari terkena azab Allah tidak lain adalah dengan menjalankan perintah-perintah Allah dan menjauhi segala larangan-larangannya. Dalam banyak ayat Al-Quran dan hadis Nabi memberikan informasi bahwa sesungguhnya orang yang bertakwa kepada Allah itu hidupnya akan diberkahi dan dirahmati oleh Allah. Segala urusannya akan dimudahkan, segala kesempitan akan diluaskan jalannya, segala masalah akan ditunjuki jalan keluarnya, dan segala kekurangan ekonominya akan dicukupkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Quran surah At-Talaq ayat 2 dan 3 misalnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Yang artinya, barang siapa bertakwa kepada Allah, niscaya ia akan mengadakan baginya jalan keluar dan memberinya rezeki dari arah yang tidak diduga-duga. Firman Allah Subhanahu wa taala yang lain, surah Al-A'raf ayat 96, Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatin minas sama'i wal ardh. Artinya, jikalau sekiranya penduduk suatu negeri beriman dan bertakwa kepada Allah, pastilah kami akan limpahkan rahmat serta karunia dari langit dan dari bumi. Dari dua ayat ini dapat kita pahami bahwa dengan bertakwa kepada Allah, maka bukan saja segala permasalahan akan diberikan jalan keluarnya oleh Allah, tetapi juga kesejahteraannya baik pribadi maupun masyarakat akan diberikannya dan berbagai sumber alam yang melimpah ruah. Kemudian secara spesifik Rasulullah SAW dalam sebuah hadis bersabda, Man lazimal istighfara ja'alallahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Artinya, barang siapa yang melazimkan membaca istighfar, niscaya tiap duka cita akan dihilangkan oleh Allah, tiap kesempitan akan diluaskannya, dan Allah akan memberikan rezeki dari sisi yang tidak dikira-kira. Dalam hadis yang lain Rasulullah SAW bersabda pula, Ya Abu Hurairah, mur ahlaka bis-salah wastabir 'alaiha sata'ti rizqa min haitsu la yahtasib. Artinya, wahai Abu Hurairah, perintahkanlah putra-putramu dan keluargamu untuk mengerjakan salat, dan benar-benarlah mengerjakannya, maka selagi akan datang rezeki kepadamu dari arah yang tidak diduga-duga. Dari dua buah hadis ini dan masih banyak lagi hadis-hadis yang lain yang senada dengan ini, juga ayat-ayat Al-Quran memberikan gambaran kepada kita bahwa dengan takwa kepada Allah, niscaya segala permasalahannya baik pribadi maupun masyarakat akan diselesaikan dengan segera oleh Allah Subhanahu wa taala. Masyarakatnya akan menjadi sejahtera, aman, damai dan bahagia. Namun kita bersyukur kepada Allah, di daerah kita khususnya Kalimantan Selatan, kedamaian dan kesejahteraan masyarakat telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Salah satu indikatornya adalah banyaknya masyarakat kita Kalimantan Selatan yang mendaftarkan dirinya untuk pergi haji. Sehingga Kalimantan Selatan merupakan daftar tunggu paling banyak dan paling lama di Indonesia, yaitu lebih dari 38 tahun baru bisa berangkat haji. Sementara itu jemaah umrah pun setiap tahunnya merupakan paling banyak dibanding daerah-daerah lainnya di Indonesia. Ini artinya kesejahteraan masyarakat Kalimantan Selatan boleh dikatakan semakin membaik dan semakin meningkat. Berkat para ulama dan umara kita bersatu, juga masyarakat dan juga para ulamanya yang takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, andaikan semua daerah di Indonesia, dari Pulau Jawa sampai Sumatera, dari Sabang sampai Merauke, dari pejabat sampai rakyat biasa, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, pastilah negara kita akan menjadi negara yang paling aman, paling sejahtera dan paling disegani oleh negara-negara lain di dunia.
Kaum muslimin sidang Jumat hafizakumullah wa hadakumullah. Demikianlah khutbah ini disampaikan, mudah-mudahan memberikan manfaat yang sebesar-besarnya khususnya bagi Al-Fakir sendiri dan kepada jemaah Jumat sekalian. Amin ya rabbal alamin. فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وكرم وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على أشرف عبادك سيدنا ومولانا محمد وعلى كل صحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى إخوانه النبيين والمرسلين ورضي الله عن أمهات المؤمنين وآل البيت الطاهرين وعن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الأئمة المجتهدين أبي حنيفة ومالك والشافعي وأحمد وعن الأولياء والصالحين. أما بعد فيا أيها المسلمون رحمكم الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله العلي العظيم فاتقوه واعلموا أن الله أمركم بأمر عظيم أمركم بالصلاة والسلام على نبيه الكريم فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. الله يعلم ما تصنعون. الله أكبر. الله